ganu emyn efo'n gilydd. Rwy'n tad, ni'n cyflwyno'n hunain, cyflwyno'n gilydd i chdi Arglwydd. Diolch i ti am gwmni'n gilydd yma'r bore yma. Diolch i ti dy fod ti'n sefyll ymhlith ac o blaid dy bobl. Diolch i ti Arglwydd felly am dy gwmni di dy hun. Gofyn i ti agor dair, i ti gael dy foliannu, i ti gael dy ogoneddu yn ymplith ni, ac i ddysbryd glân di, bod yn cynhesu'n calonau ni, ac yn bod ar waith yn ymplith ni, yn yn harwain ni atat. Dangos i ni Arglwydd Iesu Grst. Ni'n gofyn hyn yn ei enw ef. Amen. Fe ganw ni, felly, rai ono ni sydd yma, mae croeso chi ganu adre, lle bynnag rydych chi. Rhif mynd 189 o amgael ffydd, meddwl Griffiths. Ffydd i edrych gyda'r angylion fri. Drefn yr iachawdwriaeth i'r gelwch ynddi sydd dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy. Mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy, cael gweld Iesu Grst. 189. Diolch Mayda. Wythnos dwytha, ni'n aros yn saff, adre ar Zoom. A bethau wedi gwella arno ni wrthos yma, mae'n rhyw ddawns rwsyd hefo'r LFTs a'r Covid fel y gymau o. Ond, dyn ni'n croesawu Gloria i ddarllen, mae'n eitha ar Zoom y bore yma, i ddarllen o benod gyntaf llyfr y Datguddiad, llyfr olaf yr Testament Newydd. Wythnos dwytha, roedden ni yn y deml, a Simeon ac Anna yn cael golwg ar Iesu Grst yn blentyn yn cael ei gyflwyno yn y fan honno. Mae Ioan yn cael golwg o Iesu Grst fel ac yn mae o mewn gogoniant. Ni glywed y darlleniad yma felly gan Gloria. Datguddiad Ioan, penod 1, adnod 8 i 20. Mae fi yw Alffa ac Omega, medda'r Arglwydd yw. Yr hwn sydd ar hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, yr holl alluog. Yr oeddwn ni, Ioan, eich brawd, sy'n cyfranogi gyda chwi o'r gorthrymder a'r frenhiniaeth, a'r dyfal barhad sydd i ni yn Iesu. Yr oeddwn ar yr ynys elwyr Patmos, ar gyfrif gair Dduw a thystiolaeth Iesu. Yr oeddwn yn yr ysbryd ar ddydd yr arglwydd, a chlywais y tu ôl i mi lais uchel, fel sŵn utsgorn yn dweud, ysgrifenna mewn llyfr yr hynna weli, ac anfon ef at y 7 eglwys, i Ephesus, i Smyrna, i Pergamus, i Thyatira, i Sardis, i Philadelphia ac i Laodicea. Yna troes i weld pa lais yn llyfaru wrthyf, ac wedi troi, gwelais 7 ganhwyllbren aur.
Ac yng nghanol y canwyllbrennau, un fel mab dyn, a'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed, ac wregis aur am ei ddwyfron. Roedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlân, cyn wyned ar eira, a'i lygaid fel fflam dan. Roedd ei draed fel pres gloiw, fel petai wedi ei buro mewn ffwrnais, a'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Yn ei law dde, roedd ganddo 7 seren, ac o'i enau roedd cleddyf llym 2 finiog yn dod allan, ac roedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anterth. Pan welais ef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Gosododd yntai ei law dde arnaf, a dywedodd, paid ag ofni, my fi yw'r cyntaf a'r olaf, a'r un byw. Bu'n farw, ac wele rwyf yn fyw byth bythoedd, ac y mae gennyf allweddau marwolaeth a thrigfan y meirw. Ysgrifenna felly y pethau a welaist, y pethau sydd a'r pethau sydd i fod ar ôl hyn. Dyma ystyr ddirgel y 7 seren a welaist ar fy llaw dde, a'r 7 ganhwyllbren aur. Angylion y 7 eglwys yw'r 7 seren, a'r 7 eglwys yw'r 7 ganhwyllbren. Diolch yn fawr wedi mynd â ni i lyfr y Datguddiad. Ac mae'n ylun hefyd, mae'r geiriau wedi creu darlun yn eich meddwl chi, fel y gwelodd ac roedd Ioan yn ceisio disgrifio yr hyn yr oedd o yn ei weld. I welwch chi rhywun wedi bod wrthi, dwi'n meddwl, ia, yn darlunio'r hyn oes sy'n cael ei gyfleu yn y fan yma yn y bennod gyntaf o'r Datguddiad Ioan. Alffa a'r Omega. Un gan Peter Olsen i hwn. Ac mae o'n sôn yn ddolrhain dipyn o'i hanes fel y newidwyd i fywyd o ym 1974 ar ôl darllen y llyfr yma, llyfr y Datguddiad. Oherwydd i fod o yn gallu gweld yr hyn oedd yn cael ei ddarlunio'n eiriol yno, ac eisiau bod yn rhoi y cwbl mewn lluniau. Ac fel yr oedd o yn derbyn rhyw olwg yn ei feddwl o'r hyn yr oedd Ioan hefyd wedi ei weld ac yn ceisio gyfleu mewn geiriau. Dydy geiriau ddim yn cyfleu weithiau yr hyn sydd yr hyn yr ydyn ni'n ei weld. Mae geiriau yn ffeili ni weithiau, ydyn, wrth geisio cyfleu yn ni'n deimlo ac yn ei weld, felly. Lack o vocabulary weithiau ydy'n problem ni, a dyn ni'n defnyddio'r un geiriau, a geiriau sydd ddim yn addas. Ond mae Ioan yn trio'i orau yn y fan yma, dan arweiniad yr ysbryd glân, i fod yn creu darlun, fel mae o'n ei weld o'r arglwydd Iesu Grst yn sefyll o'i blaen. Mae o'n darlun rhyfeddol iawn ac yn darlun o'r Alffa a'r Omega, cyntaf a'r olaf, a phopeth yn y canol. Ac mi dynwn ni sylw at hynny yn y man. Dewch i ni gael gair o weddi, cyn i ni ganu am y darlun yma eto. A diolch am gael golwg yn hynny ar yr arglwydd Iesu Grst. Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am ddatguddiad y hyn i ni, yn a thrwy'r arglwydd Iesu Grst. Diolch i ti arglwydd, ni ffeidiwn ni byth ar ryfeddu, my modd y does di ein plith ni, gyda wisies di ddatguddiad y hyn i ni. Cadeni yn y plith ni, byw a marw yn mwyn ni. Bod yn y fan yma, yn sefyll o'n plaid ni, ac yn cadarnhau ni trwy dair, dyn ni'n diolch i ti. Am dair yn y Beibl, dyn ni'n diolch i ti am dy ddatguddiad, fel hyn sydd i'w gael ar ddiwedd y gair hwnnw. Datguddiad olaf ohono ti dy hun. I bobl oedd mewn a than o'r thrymder,
byw mewn cyfnod anodd. Roedd yn ceisio gorau i feddwl beth oedd o'i blaenau nhw'n y dyfodol. Ond cael ei cadarnhau a'i sicrhau bod y dyfodol yn dy law i dy hun. Cadwyd wrth i ni'na eto bod yn myfyrio dy air ar ddechrau blwyddyn ac yn mis Ionawr. Dyroi ni'na un sicrwydd hefyd, bod y dyfodol yn dy law, bod yn hamserau arglwydd. I gyd rwan wedi bod ac i fod eto yn ddiogel gyda chi. A bod gyda ti hefyd le i ni gyda thi dy hun, wedi'w baratoi yn newydd ar y cyfer. Bod ti yn cynnal eglwys arglwydd, yn sefyll yn ymplith ni. Ac pob gwendid a diffyg sydd yn ymplith ni arglwydd, nad ydyn ni'n eglwysu cryfion a pherffaith mewn unrhyw fodd. Dyn ni'n diolch i ti bod ti'n estyn dy hun i lawr ato ni, bod ti'n plygu ato ni, bod ti'n anadlu anadl bywyd i mewn i'th bobl ac i'n plith ni trwy ysbryd glân. Bod ti yn ymbilio cael ni ar drwy Iesu. A dyn ni yn gofyn, dyn ni'n lles gadrwydd, dyn ni mewn angen. Dyn ni'n syrthio ger dy bron fel y gwnaeth Ioan, fel un marw. Does gennym ni ddim nerth yn o'n i'n hynny, ond dyma i pob nerth yn perthyn i chdi. Pob gallu, pob gogoniant. Felly adrwydd, yn ydyn ni yn gofyn i chdi gadarnhau wrtho. Gofyn i chdi, i bod y nerth i dy hun yn disgyn arno ni, yn ymplith ni. Bydd y byd yn gweld doleini di yn cael ei lywyrchu yn ymplith ni adrwydd. Bydd y tywyllwch yn cael ei ymwneud draw, herwydd bod y bobl yn mynnu bod yn bobl i chdi. Yn cael ei tebygu i chdi gan ddysbryd glân, sefyll drosta ti yn y byd yma yr ydym ni'n byw yn byw. Arglwydd, mi glywson ni gyhoeddi am rai sydd mewn ysbytai, rhai sydd mewn gofidiau a galaf y bore. A dyn ni'n cyflwyno rheini i chdi, rhai sy'n aml iawn gyno ni, gan ofyn i chdi fod yn rhannu dy nerth a strigaredd gyda'n hystau. Dyn ni'n cyflwyno hefyd i ti. Pawb naw wyddon ni ddim amdanyn nhw, eto, trwy'r ddeiar o sydd yn rhannu yn y gorffrymder a'r frenhiniaeth, rwy ti'n ei roi i dy bobl. Roedd yn hystau gyda fel barhad dithau hefyd arglwydd i eglwys. Dyna gyma nhw hefyd. Dyna gyma nhw arfoliad i ffed. Dyn ni'n gofyn arglwydd. Yn gwybod hefyd, gyda ti yno yn ymhlith dy bobl. Clyma ni'n un yno ti dy hun. Yma'n yr Wyddgrug arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am bob cydweithio yngom ni. Diolch i ti am bob arwydd o gariad a bob ymangosiad ohono fo sydd yn cael ei weld yn y plith ni ac yn y gymdeithas mae ni'n byw ynddo fo, y gariad i dy hun ar drwy Iesu. Gyda'r rhai sydd mewn angen yma a lle bynnag yma, ni'n gofyn i ti gymhwyso eglwys, wneud y waith ac i fod yn bobl i chdi. Dyn ni arglwydd yn gofyn y pethau yma yn enw gogoneddus yr arglwydd Iesu Grst, yr Alffa a'r Omega, yn sydd yn dal y cyfan yn ei law. Hwn oedd, hwn sydd a hwn sydd eto i ddod. Dyn ni'n diriad yn hynny, diriad yn sefyllfa, diriad yn gilydd a'n eglwys yn eglwysu yn wir yn y cylch yma. Yn ofyn i chdi, gymryd gofal, gymryd meddiant, anadlu dy fywyd i dy hun trwy ddysbryd glân i'n plith ni arglwydd. Gwch chi ni fod yn cydweddio'r patrwm hwnnw o weddi rolwg Iesu, i'w ddisgyblion ac i'w deulu i hun, i'w bobl ac i'w eglwys yng ngweddi'r arglwydd. Ein tad, fel chi'n gwneud sy'n newydd, sancteiriau gyfer y deyrnas, Neler Neges, Neges yn neu, felly ar y diad,
Dyro i ni heddiw ei bara myndio, a madda i ni heddiw. Fel yma fe yw'n unaid. Ac na'r carwau ni brofeigaeth, eithir gwared ni ac ni. Yn swnol sy'n ddirnas, nerth a gwybodaeth. Wrth i ni droi at yn hynny nesaf, ni felly a chanu gyda Williams Pantycelyn 578, Golwg arglwydd ar Dywyneb, sydd yn copi'r marw o'r bedd. Mae agoriad, neb ac uffern, yno i'w deimlo ar dywedd. Gair dyras, pyr ei blas, nawr a ddatglu yn halon gas a'r lleferydd yna, sydd yn nerthol hefyd. Mae'n debyg bod o wedi bod yn edrych ar y darlun yma o Iesu Grst yn llyfr y Datguddiad yn ddangos felly ac yn cam mawr iddo fo i'r arglwydd yn sgil hynny. 578. Ti'n dangos y llyniau nes i gen o'n ni gwenydd. Lwson ni ddarllen mae'r Alffa a'r Omega i'r arglwydd Iesu Grst. Cyntaf a'r olaf. Cyntaf cyntaf yr wyddor Groegaidd, Alffa, a'r llythyren olaf hefyd. Ac yn y dyddiau yma, dyn ni'n byw ynddo fo, mae pobl yn dod yn fwy cyfarwydd â llythrenau'r wyddor Groeg hefyd yn dydyn. Da chi'n gwybod ac wedi bod yn rhannu am lythrennau Alffa, beta, gamma, delta. A be di'r llythyren diweddara da chi'n gwybod erbyn hyn? Omicron ydi o. Ac mae'r wyddor Groegaidd yn y fan yna hefyd. I chi, da chi'n cael eich dysgu hefyd wrth i ni o fideo fel hyn am yr amrywiolion sydd yn dod i'r clefyd yr aflwyd Covid-19. Mae lot fawr rhwng Alffa a Delta ac Omicron, does? Mae Omicron yn nes ar diwedd yr alffabet, yr O, mae'n dydio at dim byd arall. Be ddigwyddodd yn y canol yn y fan yna? Lle ath yr lleill i gyd? Be gafon ni ddim i wybod? Be dyn ni ddim yn ei wybod? Clefyd yma am yr hyn sydd yn digwydd yn byd ni. Be dyn ni ddim yn ei wybod eto pryd y bydd amrywiolion eraill yn ymddangos a be fydd y llythrennau bydd yn cael ei roi ar y peint. A cael ei rhaid yn ddechrau o'r cychwyn eto. Mae yna lot yn anwybodus i ni yn does. Eto, da ni'n cael yn cyflwyno i'r un sydd yn Alffa ac yn Omega. Yr un sydd yn ddiddiwedd ac yn dragwyddol i barhad, yr un sydd yn gwybod y pethau yma. Yr un sydd â'r wybodaeth yn ei law, yn holl a lluog. Ac felly,
yn gallu bod yn llywodraethu yng nghanol cwbl, yn gallu rannu ei heddwch gyda ni. Oherwydd, da ni'n cael yn cyflwyno iddo fo, ac yma'r llyfr yma i gyd, llyfr y Datguddiad yn cael ei sgwennu mwyn annog y credinwyr. Mwyn rhoi heddwch, rhoi sicrwydd iddyn nhw. Mwyn i cynnal nhw yn y frwydr maen nhw'n ei ddiw o ddydd i ddydd, ac yn yr ansicrwydd maen nhw'n ei ddiw o ddydd i ddydd hefyd. Wyneb awdurdodau gelynieithus, yn wyneb gelyniaeth ac amheuaeth bobl o'i cwmpas nhw. Amgylchiadau caled, tlodi erledigaeth, yma nhw yn cael eu cyflwyno hefo'r llythyr yma. Llyfr yma'r wir, o fi wrth yr arglwydd i hun, sydd yn ei sicrhau nhw i ddirgelwch a'i gymhlethdod, ac y darluniau astrus yna. Sicrhau nhw, na, dwi ti ddim yn deall bob dim. Ti ddim yn gwybod phopeth, ond mi rydw i. Ac y mae'r amseroedd presennol, yr amseroedd sydd i ddod yn fy llaw i. Mae genna i gynllun ar gyfer y byd yr ydych chi yn fyw ynddo fo. Ac yr ydw i doed a ddefo yn mynd i weithredu yr cynllun yna. Ac mae'n darfod yn dydi gyda Jerusalem newydd yna, yn dod i lawr o'r nefoedd, a chreu nefoedd a deiar newydd. A darlun gogoneddus o'r nefoedd i hun. Felly, i sgwennu mwyn annog y credinwyr, angen gobaith ar adeg digalon. Swnio'n gyfarwydd, yn siŵr, a ninna hefyd yn yr un modd, angen gobaith mewn amseroedd digon ansicr a digalon. Datguddiad mae'n deud bod Dduw wrth y lliw. Bydd drygioni cael ei farnu a'i gosti yn y man. Ac mae'n fel da ni'n cael gweld lle mae Ioan yn cael y weledigaeth yma. Mae o'n harchaf i'w anfon i'r pinwl coloni yna oedd i'w gael gan y Rhufeiniaid ar ynys Patmos. Ryw ynys 60 milltir i'r de orllewin o Ephesus, ac yn mesur ryw 10 milltir yn ei hyd a 6 milltir ar draws. Nes i roed yno, dwi'n i'n maddio chi, dwi'n amau, oherwydd, fel oedd rhywun yn dweud, oedd yn gwneud y teithiau Paul yna, yn mynd i Ephesus a Thessalonica, Colosia a Corinth ac ati, yn gweld y llefydd yma heddiw, ac yn gofyn, wel, ydyn ni'n cael mynd i Patmos, gofyn i drefnwr y teithiau, ydyn ni'n cael mynd i'r ynys y buodd Ioan arno fo. Na. Wel pam? O, does am byd yna. Does am byd i weld yma. Dim ond creigiau. Ond mi fydde Ioan yn anghytuno'n fawr iawn hefo'r diffiniad yna. Does am byd i weld yno. Ac yntau wedi cael gweld o peth yno. Wedi cael gweld y cyfan i gyd, amser i gyd, a digwyddiadau sydd i ddod a'r cyfan yn llaw yr arglwydd Iesu Grst. Ac beth sy'n cynnal Ioan ar yr ynys yma yn nghanol unigedd y carchar yma. Mae o'n sgwennu ac yn cael gorchymyn i sgwennu at yr rhai sydd yn rhannu, ac mae o'n mynnu bod yn rhannu hefyd yn y gorthrymder ac yn y frenhiniaeth. Ac yn rhannu yn y dyfal barhad yna sydd yn dod oddi wrth yr arglwydd Iesu Grst. A ni'n ymwybodol heddiw eto yn un llun eto i'w gael yn fan yna gymryd. O weld darlun o'n byd ni, bod yna rai yn dal dan o'r thryfnder, bod yna fwy eto dan o'r thryfnder fel Cristnogion ac sydd wedi bod erioed. Oedd yna dros 4,000 wedi i merthyru blwyddyn dwytha. Bod yna 3.4 miliwn fyw mewn rhyw fath o'r thryfnder
eithafol a'r graddfeydd o eithafiaeth yn y fan yna yn cael ei mesur gan fudiad open doors fydda nhw eto byddhau'r rhestr o'r 100 o lefydd anodd i fod yn Gristnogion sydd yn ymddiddi. Fel arfer, mae Gogledd Corea ar ben y rhestr yna. Anodd. Rwy'ch chi'n dod mewn unrhyw fodd, cyfarfod efo unrhyw Gristion arall, ac yn cyhoeddi eich ffydd. Mae'n anodd ac mewn cymaint o wahanol wledydd. Ydyn ni'n rhannu yn ei gorthrynder nhw. Ydyn ni'n cofio amdanyn nhw. Ydyn ni'n gweddio trostyn nhw. Ydyn ni'n diolch am y rhyddid sydd gennym ni yma. Yn sicr, fe allwn ni rannu yn y frenhiniaeth mae'r arglwydd Iesu yn ei rannu hefo ni. Mae gyfrifoldeb yn dod hefo'r frenhiniaeth yna yn does, yr awdurdod sydd yn cael ei roi i ni. Mae gost yn dod. I ni'n hefyd sefyll dros y gwirionedd, i ni'n hefyd gyhoeddi teyrnas yr arglwydd Iesu Grst, i ni'n hefyd rannu ei oleuni ef. Diolch bod Iesu'n gwybod beth ydy bod am wrthrynder. Diolch bod o wedi mesur yn gorthrynder ni'ne, yn deunydd ni'ne, ac wedi dyfal barhad. Gallu rhannu dyfal barhad efo ni'ne. Nad ydy'n gorthrynder ni ddim byd o'i gymharu â pobl yn Iran, pobl yn Nigeria, pobl yn Gogledd Corea. Am ryw byd o lefydd eraill hefyd. Cofio amdanyn nhw, yn gweddio trostyn nhw. Ac mae Ioan, felly dwch i ni ddod at yr hyn ma'n ei weld. Weld lle mae o, be mae'n ei weld. Mae'n clywed i gochwyn, mae'n clywed sŵn yr arglwydd yn siarad, ac yn yr ysbryd, ac ar y dydd arbennig yma, dydd cyntaf yr wythnos, Sul, fel dyn ni'n cyfarfod yma efo'n gilydd. Mae'r cyfeiriad cyntaf yn y Testament Newydd yn llyfr ola, at ddydd yr arglwydd cyfarfod ar ddydd cyntaf yr wythnos fel hyn. Dyn ni'n ceisio cyfarfod, ceisio bod yn yr ysbryd, dod yn hyd i annog yn gilydd, beth oedd ei arglwydd. Mor bwysig ydy gwneud hynny. Mae'n clywed yr arglwydd yn siarad wrtho fo, ac mae'n troi ato fo ac yn ei weld o. Mae'n ddarlun yn y fan yna does, bod angen i ni glywed gair yr arglwydd. Bod angen i'r gymdeithas da ni'n byw yn ddi glywed gair yr arglwydd mwyn. Mae'n troi ato fo a'i weld o. Weld o yna'n sefyll gyda nhw yn ei plith nhw, yn hanol i gorthrynder o'i trafferthio a'i hamgylchiadau. Troi at yr arglwydd a chael byw, troi ato a chael gobaith, a chael cyfleidio yn ei gariad ef ei hun. Ac mae gennym ni waith yn does o rannu'r gair yna. Bod â gair yr arglwydd oedd hi'n braf, hyn yn Nadolig, oswyl yn Nadolig. Canu yn nghanol y dre, sŵn y carolau yn llifo yn y fan yno yn y farchnad. Geiriau o'r ysgrythyr yn mynd ar leth, gair. Yn neud i waith yn ôl yr arglwydd, ni ddychwel fy ngair ataf yn ofer. Pan mae'n mynd allan, mae'n gwneud rhywbeth. Mae'n cael ei effaith. Mae'n gwneud yr hyn mae Dduw yn ei fwriadu iddo fo'i wneud. Ac mae'n effeithiol. Byddwn ni'n cael gweld yma. Hyn sydd yn dod o enau'r arglwydd Iesu Grst, i cleddyf llyn dau finion. Rhywbeth sydd yn gwneud ei waith ac yn effeithiol, sy'n cael ei rannu efo ni'ne hefyd. Felly, clywed, mae o'n troi, mae o'n gweld. Yn gweld lle mae Iesu. Yn y darlun rhyfeddol yma ohono fo. Yn nghanol y canwyll brennau, a'r hyn sydd o'i gwmpas o. A rhyfeddu fel mae o yn sefyll yno.
Nid mewn unrhyw le cyffredin, ond yng nghanol y canwyll brenin yma, sef I eglwys a'i bobl. A fo sy'n mynd I goleuo nhw, fo sy'n cyfrannu o leiniau o goniant iddyn nhw, fo sy'n gofalu amdanyn nhw. Mae yno yn I canol nhw. A fath bendith, fath galondid cael yr arglwydd Iesu yn sefyll ymhlith I bobl, yn hanol I eglwys. Sôn am y 7 eglwys yna. Prif delfrydol, dydy? Mae o'n cynrychioli'r eglwysi I gyd. 7 eglwys neu'n Asia, oedd ar ryw daith posmon o gwmpas beth chi'n dechrau mynd rowndyn nhw, mi fasech chi'n dod yn ôl wedyn i'r cyntaf. Yn mynd i'w cael bellach. Mae'r wlad honno wedi newid Twrci a Kurdistan ac ati. Mae'r arglwydd eto, mae gan fwy bobl yno, mae eto a'i eglwys yn lledaenu ledled y ddeia, eto yn canol ni. Ac ydyn ni'n ei weld o, mae Ioan ei weld o, yn ei wisg glaes, wisg smart, fel y dydd. Pobl yn dangos I gwisgoedd I chi weithiau ac yn dweud, beth ydych chi'n feddwl o hwn? Am yn dangos I ni, beth ti'n feddwl o hwn? Sa chi'n meiddio dweud wedi das, nesaf? Hyfryd dros ben. Ac mae'n sefyll yn y fan yna, mewn wisg offeiriadol, llais, gwyn, ddwy froneg aur yma ar ei ganol. Wisg o gyfiawnder ydy. Gyfiawnder ef ei hun a'i hawl ef ei hun I fod yn mynd ger bron y tad. I fod yn mynd ar yn rhan ni. Ac mae o hefyd yn dewis fel da ni'n cael gweld mewn gymaint o adnodau fel da ni'n cofio yma yn yr Wyddgrug am wisgo I gyfiawnder yn hardd ger bron y tad fel canodd Roger Edwards. Mae'n rhannu'r cyfiawnder yna, rhannu'r gwisgoedd yna gyda ni'na hefyd. Yn gwneud ni'na yn gyfiawn gydag I sefyll. Yn y fater o just edrych ar Iesu Grst. Mae'n rhannu y frenhiniaeth, mae'n rhannu bob peth hefo ni, ac yn gwneud ni'n debycach iddo ef ei hun dan y lanwad ysbryd lan. Dwi ddylai ni'na ofyn bob dydd o'r flwyddyn hon. Ydw i'n mynd yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist, neu ydw I ddim? Dwi'n tyfu yn debycach iddo fo. Dwi'n gwisgo'r wisg yma. Dwi'n cofio amdani. Ydw i'n edrych ar yr arglwydd Iesu Grist ac yn cael yng nghalonoghi a'n sicrhau a nerthu yn ei bresenoldeb ef. Ac mae ei wallt, mae lygaid yn fflam dan, mae wallt yn wyn, the ancient of days. A mae o wedi bod o gwmpas yn hir iawn. Wedi bod o gwmpas erioed, mae gwallt gwyn yn arwydd yn dydi, o ddwysineb yn arwydd, fi'n edrych ar neb, ond yn ymwybodol o'r blew mae sgennau'n hun, yn arwydd bod chi wedi byw ac wedi cael profiadau. Gwallt hwn glaer wyn. Mae o wedi byw. Mae o profiad bywyd ganddo fo. Mae o wedi bod yno erioed. Mae'n gallu gweld, mae'n lygyd yn fflam dan, gallu gweld ni'na, gweld yn hamgylchiadau ni, gweld yn calonau ni, mae'r cyfan yn agored ger I bron o. Does dim guddiedig oddi wrtho fo. Mae'n mynd lawr wedyn at I draed o, sydd yn sefyll fel pres, wedi'w puro. Mae o wedi cerdded trwy lefydd garw I hun. Mae o'n cerdded efo ni'na. Mae'r traed yna wedi bod o'n blaenau ni. Mae nhw'n sefyll gyda ni. Ac mae gennym ni'na hefyd sicrwydd a chadernid oherwydd bod yr arglwydd yn gadarn o blaid I bobl. Mae lais o i'w glywed yn taranu. Llais nerthol, llais da. Fel byddwn ni'n gwrando ar ambell I ganton, llais da gennym ni. Dyn ni ddim yn cael arfer yn lleisiau gymaint y dyddiau yma. Dwi'n ymlaen at gael gwneud hynny eto.
Dwi lais o nerthol fel sŵn llawer o ddyfroedd. Mae yna rym yn sŵn y llais. Mae yna awdurdod a mae yna rym ac mae yna rhywbeth sydd yn denu ni ato ei hun yn y llais yma. Yr un sydd yn ôl dechrau y llythyr at yr Hebreaid, cynnal pob peth a'i air nerthol. Yr un sydd yn ôl Paul at y Colosied, yn ef y mae pob peth yn cydsefyll. Yr un sydd yn rymus, yn cynnal pob peth a'i air nerthol. Os ydym ni'n meddwl bod pethau'n mynd ar ffal, bod pethau'n bler o'n cwmpas, yna i ni fod yn cofio pob blerwch ac pob canlyniad bechod yn byd ni ac anufudd-dod Dduw, Dduw eto trwy ei fab Iesu Grst yn cynnal pob peth a'i air nerthol ac yn gweithredu o'n rhaid ni. A dyn ni'n gweld y cleddyf yna yn dod o'i enau. Mae'r 7 seren hefyd yn ei law. Mae dda, mae o'n sefyll ymhlith i bobl. Mae'r anghywiodd yr eglwysi, rhai sydd yn gofalu am yr eglwysi yma. Rhai sydd yn dod â neges i'r eglwysi yma. Dyn ni'n ei plith nhw. Rhai sy'n gweithio yn yr eglwysi yma. A hynny yn llawr arglwydd. Mae hynny'n galondid mawr iawn hefyd. Does yna ddim lle mwy diogel i fod nac yn llaw yr arglwydd. Ac yn y fan honno, dyn ni'n eisiau cael yn hynny. Dyn ni'n werthfawr, dyn ni fel ser, i sgleirio yn ei law. Ac mae'r henwau ni wedi argraffu ar ei law. Oherwydd dyma'r un sydd wedi rhoi i ddwylo hir ar led ac wedi marw yn mwyn unaid. Felly ei wyneb hefyd yn disgleirio fel yr haul. Sy'n posib gweld y features yn iawn, oherwydd bod y fath disgleirdeb yno. Mae Ioan yn cael y fath datguddiad. Mae Dduw yn dweud wrth Moses, pan mae o'n gofyn iddo fo, dyra ni weld ogoniant, na chi di ddim. Bydd o'n ormod i chdi. Dwi ddim dal y cyfan i gyd. Ni wedi weld cip ar yng nghefn i wrth ni basio. Mae Ioan yn y olwg yma, datguddiad yma, yn cael gweld disgleirdeb wyneb Iesu Grst. A'r wyneb yna disgleirio arno fo. Ac i gofiwn i'r bendith yna, bendith Aron, yr cewyrch ei wyneb. Bydde di wyneb lywyrchu arnat a rhoi i ti heddwch. Mae'r cyfan yna sydd gennon ni yn olwg o'r arglwydd Iesu Grist yno mwyn ac o'n plaid ni. Mwyn i ni gael gweld addasrwydd y person dwyfol hwn. Mwyn i ni gael gweld sut y mae hwn yn ffitio i'n amgylchiadau ni. Wedi wneud ar yn cyfer ni. Yn ddyn fel ninnau eto. Yn ddyn i gydymdeimlo a'r holl fendidau yn hyd. Dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Ac mae eto un peth sydd yn y llaw arall am hwnni. Mae'r cyfan yn creu darlun cyflawn o'r hyn sydd gan yr arglwydd Iesu Grist i'w gynnig i'w bobl. Mae'n allweddau gyda fo yn y llaw arall. Dwi'n ddim os ydych chi'n bobl sy'n cario allweddau, bydda i ddim yn mynd yn bell iawn pedyn nhw. Dwi'n yn cael llawer, mae'n ein dal i'w cario nhw, bydda i'm yn cael llawer o ddefnydd o lot ohonyn nhw. Allweddau eglwysi sydd yma. Rhai allweddau o gwmpas y tŷ, wahanol ffyrysau. Ac mae'n allwedd i'r capel yma ac i gapeli eraill. Mae'r allwedd yn y troli yn nidl hefyd i'w cael yna. Maen nhw yna. Llaw i. Allweddau marwolaeth sydd gan Iesu Grist. Allweddau
trigfan y meirw, allweddau i'r fan hon. Mae o wedi bod yn y fan honno, mae o wedi agor y lle yna i fyny, ac mae o wedi estyn rhyddid. Os ydy drws yn cael ei agor, yn datglon, mae'n cael ei agor leid y pen gan yr arglwydd, ac y mae pobl yn cael rhyddid wedyn, allweddau'r rhyddid. Rhyddid rhag ofn y beth, rhyddid rhag ofn dim byd, paid y gofni, mor aml yn dweud wrthon. Mae allweddau farwolaeth, trigfan y meirw. Mewn i dal nhw yn ei law. Gyda'i awdurdod, gyda'i bendith i wedd arno ni, gyda'i bresenoldeb yn yn plith ni, bod ydy'n hyfryd ydw, cael y darlun yma o Iesu Grst, cael ei weld o yn sefyll o'n plaid ni, yn addas ar yn cyfer ni, ym mhob ffordd. Dowch i ni barhau i wirioni wrth edrych arno fo, a'i weld o yn sefyll o'n plaid ni ym mhob man, ac ym mhob peth, ac ymdebygu, ac ofyn iddo fo yn tebygu ni trwy ysbryd iddo ef ei hun y flwyddyn hon. Eto, rydyn sy'n Alffa ac yn Omega, a'r cyfan ganddo neu law, cyfan yn y canol hefyd, yn amgylchiadau unau oll. Mwyn i enw. Amen. Wrth i ni fod i ganu'n hemyn a meddwl am y gwaredwr yma sydd gennym ni. Ni'n gyflwyno'n hynny iddo fo. Mewn gweddi. Bydd yn tad, ni diolch i ti am gael golwg ar yr arglwydd Iesu Grst. Diolch i ti am y gair yma. Gair yma sydd ar y mwyn unau. Y mwyn i ni gael yn nerthu a'n cryfhau. Mae'n mwyn i ni gael sefyll yn hanol yn hamgylchiadau unau yma heddiw. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd am y cyfan sydd genna ti i'w roi ni. Diolch i ti am addasrwydd dydd y dyn. Dyfod ti'n ffitio'n hamgylchiadau ni heddiw fel yr oeddet ti bryd hynny ar Ynys Patmos ac yn byddu di eto. Bob dim y gallwn ni brofi. Ti wedi brofi troson ni. Rwy ti yno gyda ni. Mae gennym ti allweddau y cyfan yn dy law. Arglwydd, does gennym ni ddim angen gwaredwr mwy. Does gennym ni ddim angen neb amgen na chyd y dyn. Sgriad y hyn yn llawn i ni arglwydd Iesu, ac gad i ni ryfeddu fwy atat. Heddiw, a blwyddyn yma ar ei hyd, wrth i ni aros yn dy gariad, aros yn dy bresenoldeb, ac aros yn wir yn ddwynwydd. Yn mwyn Iesu. Amen. Yn ganu, rhif 416, yma un waredwr, Iesu Grst, fab Dduw. Werthfawr oen ei dad Meseia, sanctaidd Dduw. Diolch o dad nefol, danfon Grist i'n byd, gadael ysbryd fan, yn harwain ni o'r byd. 416.
bendithio gilydd, bendithio'r arglwydd, hwn sydd yn sefyll yn y plith. Ras, arglwydd Iesu Grst, a chariad Dduw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, rawr hon, hyd byth.